Loron solok, loron kmanek ba maluk rona-na'in sira GMN TV no Rádiu Nasionál. Ohin ita tama epizódiu 509. Ho nia tema ida ne'ebé importante ba ita-nia moris hanesan fiar-na'in, katak impaktu vida orasaun iha família. Wainhira ita ko'alia kona-ba impaktu vida orasaun iha família nian, ita la sees no la dook husi pasajen Evanjellu Na'i Jesus Kristu nian, liuliu pasajen sinóptiku sira, ne'ebé lori ita atu entende di'ak liután impaktu orasaun ne'ebé Nai Maromak konvida ita atu harohan ho espíritu fiar nian. Hateke ba Maromak, la'ós hanesan Maromak ida ne'ebé dook husi ita, maibé Maromak ida ne'ebé hanesan Aman hamutuk ho ita, iha ita, la'o hamutuk ho ita, ba iha fatin hotu-hotu, iha ne'ebé de'it, tuur ka toba, hala'o knaar, katak Maromak ho ita. Ida-ne'e lori ita atu komprende lala'ok hanorin Na'i Jesus Kristu nian ba eskolante sira. Wainhira imi harohan, imi dehan nune'e: Ami Aman be iha lalehan. Orasaun ida-ne'e, orasaun ne'ebé Jesus Kristu rasik hanorin hela mai ita. Ida-ne'e mak sai baze fundamentál orasaun vida sarani sira-nian, iha família, iha kreda no mundu tomak, liuliu iha mundu katóliku nian. Ita haree katak Nai Maromak haree ita la'ós hanesan ema ne'ebé dook, la'ós Maromak ne'ebé iha leten ita iha kraik ka ou ita iha okos, maibé ita-nia kamiñada ne'e hamutuk ho Maromak, basá Nai Maromak hamutuk ho ita. Ita haree mós wainhira feto ida ne'ebé hetan influxu, ita haree katak raan fakar. Nia la'o tun la'o sa'e, maibé saida mak halo nia di'ak, tanba nia impaktu fiar iha Maromak hodi harohan. Na'i, se Ita-Boot hakarak karik, kura ha'u husi moras ida-ne'e. Jesus lia tun dehan: Feto, ó-nia fiar soi ó. Tanba ne'e, ita haree katak fiar ho orasaun hahalok, buat hotu-hotu ne'e tenke la'o hamutuk. Ema ne'ebé fiar-na'in, ema ne'ebé hakarak halo buat hotu-hotu hodi hahi'i ha'u-seluk Maromak, katak nia impaktu ne'e iha, iha mudansa, transformasaun boot ba nia vida rasik. Nia hatene nia an ne'e sé iha Maromak nia futar oin, no nia hatene Maromak ne'e ida ne'ebé kbiit-na'in, ida ne'ebé halo nia sai ninia ilas rasik, hodi sai mensajeiru domin Maromak nian iha mundu. Tanba ne'e, maluk sira, orasaun la'ós reza ba ita-nia an de'it, maibé hanesan kreda nia hanorin, orasaun universál. Katak ita reza ba ema hotu-hotu, reza ba ita-nia família, reza ba ita-nia an, no reza ba umanidade tomak ne'ebé la iha sasukat ida. Katak ema ne'ebé iha mudansa dramátika ninia fiar nian, iha nia moris sosiál, iha nia vida baibain nian, katak halo ema ne'e sai sasin Maromak nian, tanba nia fiar iha Maromak, nia halo tuir Maromak ninia hanorin, hodi tau iha prátika moris loroloron nian, hanesan ema fiar-na'in ida. Ne'e duni maluk sira, ita haree katak husi parte seluk ita dehan, orasaun nia folin boot tebes bainhira ita hala'o buat ida-idak tuir nia fatin. Ita haree impaktu ida lori ita halo mudansa ba ita-nia vida rasik. Se wainhira ita baruk atu reza, ita habiban an atu reza ho espíritu fiar nian. Ita la husik liu de'it ita-nia vida orasaun, ita-nia vida eukarístika, ita-nia frekuénsia sakramentu rekonsiliasaun nian no konfesa nian. Ida-ne'e lori ita halo ita sai ema foun, halo ema ne'ebé konsiente nafatin katak wainhira ita moris sein orasaun, ita-nia vida ne'e sai namlele, ita-nia vida ne'e sei sai maran. Tanba ne'e, katak vida orasaun hanesan wai-matan, matak malirin Maromak nian, ne'ebé turuk ida ba ita-nia vida, hodi transforma ita, hodi hakbiit ita, liuhusi vida orasaun ida-ne'e rasik. Nune'e mós ita haree selebrasaun eukarístika, ida ne'ebé sai hanesan integridade vida Jesus Kristu nian. Ita halibur hamutuk hodi hahi'i, agradese ba Maromak, ba furak no kmanek oin ne'ebé ita simu, iha semana tomak ou iha loron tomak. Ida-ne'e katak lori mudansa ida ba ita-nia fiar rasik. Katak ita fiar La'ós ko'alia de'it, fiar ne'e katak ita selebra ita-nia fiar. Fiar ne'e katak ita haklaken ita-nia fiar ho ita-nia hahalok iha ita-nia moris loroloron nian, iha ne'ebé de'it, ho sé de'it, no bainhira de'it. Baze ida-ne'e mak lori ema ida-idak atu hateke ba Kristu hodi dehan: Furak oinsá ha'u hahi'i Maromak, hamutuk ho Jesus Kristu, ne'ebé krús tutun hakilar maka'as hodi dehan: Aman, perdua sira, basá sira la hatene sá mak sira halo. Ne'e orasaun ida ne'ebé verdadeira, orasaun ida ne'ebé loloos nian. Impaktu orasaun halo ita sai ema ne'ebé jenuína liután iha ita-nia fiar. Halo ita hateke buat ida-idak ho matan-fiar nian. Halo ita hatene hala'o ita-nia responsabilidade tuir fiar ne'ebé ita iha, basá ita iha transformasaun ida, mudansa ida ita-nia karáter rasik, hakbiit liután ita-nia vida espirituál, iha koneksaun ho maun-alin sira, no ho ema seluk, ne'ebé Kristu dehan: Wainhira ema ida rua halibur iha ha'u naran hodi harohan, katak ha'u horik ho sira. Tanba ne'e mak importánsia vida orasaun pesoál nian, iha família, iha komunidade tomak, katak kbiit liután, kmanek liután, wainhira ita reza ho fiar, hodi lori transformasaun ba ita-nia vida. Katak hakolu an hosi ita-nia hahalok aat sira. Hakolu an hosi ita-nia invejas, ita-nia orgullus, atu haree ema ida-idak hanesan reprezentante, imajen Na'i Maromak nian. Ne'e mak ita haree katak impaktu ne'e lori ita tama halo esperiénsia espirituál ida ne'ebé kle'an liután, boot liután, hodi bolu buat ida-idak ho naran, hodi brani dehan mós: Na'i, ha'u fó obrigadu ba Ita. Hodi brani no la moe, hodi dehan: Na'i, ha'u sala hasoru Ita, no ha'u sala hasoru ha'u-nia maun-alin sira. Katak orasaun ne'e lori mudansa pesoál, lori mudansa iha família, lori mudansa iha komunidade tomak. Ohin loron, maluk sira, katak vida orasaun, ita presiza fó espasu. Nia impaktu ne'e lori ita, muda ita-nia hanoin sira, ita-nia hahalok sira. Se wainhira ita metin karik ho komunikasaun sosiál ou ho internet ka ho Facebook, Jesus hein hela ita. Katak momentu ida-ne'e, momentu ne'ebé oportunu, ha'u atu halo netik liafuan kmanek ruma ho Maromak. Rona Maromak nia futar liafuan. Hodi halo Maromak nia futar liafuan ne'e sai duni ida ne'ebé naksulin hosi ita-ninia Na'i Jesus Kristu iha krús tutun, tama leet iha ita-nia an rasik, transforma ita, muda ita, sai disípulus Jesus Kristu nian, iha família, iha fatin ne'ebé ita horik bá, iha mundu, i liuliu iha ita-nia rain doben Timor-Leste. Impaktu ida seluk, terseiru impaktu mak ne'e, katak wainhira ha'u reza di'ak, ha'u harohan di'ak, ha'u fiar iha Maromak ida ne'ebé ha'u harohan bá, katak book mós ha'u-nia fuan. Se wainhira ha'u buat ruma naksala karik ho ema seluk, lia ruma ne'ebé fai karik ema seluk ninia fuan, iha momentu ne'e orasaun halo ha'u sente hodi hakribi ha'u sala. Baku ha'u-nia hirus-matan iha Maromak nia futar oin, hodi lori ha'u tama atu halo rekonsiliasaun ho ema seluk. Impaktu orasaun nian lori mudansa, transformasaun vida família nian, vida pesoál, vida sosiál, vida ekleziál, no vida moris umanidade tomak nian iha mundu ohin loron, liuliu iha ita-nia família, iha ita-nia rain doben Timor-Leste, iha ita-nia kreda. Katak impaktu orasaun nian transforma ita-nia mentalidade, transforma ita-nia hahalok, transforma ita-nia hanoin sira, atu hateke ho matan ne'ebé pozitivu, katak ema ida-idak ne'ebé ha'u hasoru, ha'u la hasoru leet de'it, maibé hasoru ema ida, kriatura ida, imajen Maromak nian hanesan ha'u, iha ha'u-nia pasajen moris loroloron nian. Ne'e duni orasaun Lori ita transforma ita-nia an, hodi dehan, Na'i, ha'u hasoru Ita ha'u-nia moris tomak. Ne'e duni maluk sira ba ita-boot sira-nia atensaun, hato'o obrigadu wa'in, Na'i Maromak fó bensaun ba ita hotu-hotu, ho fuan ne'ebé moos, ho fuan ne'ebé nakloke, hakuak ema hotu-hotu, ho saudasaun Kristu Jesus, moris hi'as, transforma ita an, no transforma ema seluk.